בכלל אין די לעצטע יארן רעדט דער רבי מורא'דיגע אותיות וועגן דעם ענין פון משיח און גאולה, און מען הערט נאכאנאנד אזעלכע גילויים, אבער זינט כ"ח ניסן איז געווען נאך לילה מכל ברכתה. כ"ח ניסן האט דער רבי יעמאלט גערעדט אזעלכע אותיות וואס האט געפועלט ביי דעם עולם, ווי מען זאגט איז א פרחה נשמתו, מען איז ארויס פון די כלים. און ווי דער רבי האט יעמאלט געזאגט אורות דתוהו בכלים דתיקון, דערנאך האט מען געזען שפעטער איז ארויס א שיחה און דער רבי האט געזאגט ביים פארברענגען און שפעטער אין די שיחה געשריבן ווייטער נייע אותיות וואס נאך ווערן נאך מער גילויים ווי פריער. בשעת דער רבי האט געזאגט א נייעם ווארט האט זיך שוין געדוכט אז דער ווארט איז שוין אזוי אפן אזוי קלאר אז וואס קען ער שוין ווייטער זאגן. מיטאמאל איז ארויס נאך א ווארט ווייטער א נייע ווארט וואס דער רבי האט נאך קיינמאל נישט געזאגט פריער און דאס ווייטער געווען א פרחה נשמתן. און אזוי גייט עס אן מזמן לזמן, און די לעצטע פאר וואכן נאכאנאנד נייע אותיות וואס מען האט עס קיינמאל נישט געהערט פריער. לעצטנס די וואך איז ארויס פונעם רעבען א ענפער בנוגע צו איינער וואס האט געפרעגט א שאלה וואס מ'וועט באלד זאגן וואס דאס איז געווען, און אט דער ענפער איז אזא סארט גילוי וואס דאס דארף מאכן נאך א גרעסערע פרחה נשמתן און ארויסגיין פון די כלים נאך מער ווי עס איז געווען ביז אהער, און זען וואס מען קען טון וועגן דעם. דער ענטפער איז געווען בנוגע אז דאס וואס טומלט זיך וועגן דעם ענין פון להביא לימות המשיח, יעדער איינער טוט אויף זיין אופן אויף צו ברענגען משיח'ן, הוספה אין תורה ומצוות און אלע גוטע זאכן, איז דאך פראן וואס מען האט געטאן אזוי ווי ס'איז געווען אין תש"י וואס מען האט יעמאלט געשריבן כתב התקשרות, שרייבט מען צום רעבן אז מקבל אויף זיך און מ'חתמ'ט אויף דעם מלכותו פון רעבן אלס מלך המשיח. פראן אזעלכע וואס האבן געהאלטן אז דאס איז אזוי און וואס האבן געהאלטן אזוי, איז אין סאוט אפריקע איז דארטן געווען איינער וואס האט געשריבן צום רעבן, איך וועל ליינען דעם צעטל וואס ער האט געשריבן צום רעבן, ער האט געשריבן, דער ערשטער חלק איז אויף ענגליש, I've been trying to get the שלוחים of South Africa to join the חתימות of קבלת עול מלכות כבוד קדושת הדש כמלך המשיח ושיתגלה. So far, South Africa is conspicuous by its absence. אז South Africa איז זיך נישט משתתף אין דעם. At my urging, I had a big meeting with the שלוחים the other day, וכולם מסכימים 100% להנל, אלא שמהססים, מפני שלא בטוחים אם כך רוצה הרבי שליטא, בניגוד לעבר שהרבי שליטא התבטא ברור בנגד דברים כאלו, כנגד דברים כאלו, מפני שזה מרחיק יהודים מלימוד פנימיות התורה, אבל אומרים שעכשיו יש כמה וכמה סימנים שהמצב השתנה ושזה כן רצוי, ובכן אעז לשאול האם אכשרה שעתה וזה כן רצוי כמילאו וביקשו את דוד מלכם, פרעגט ער קלאר ביים רעבן צו דאס איז אויסגעהאלטן און דאס איז ביקשו את דוד מלכם, צו דאס איז א זאך וואס מען דארף דייגענען אז דאס וועט מרחיק זיין אידן פון פנימיות התורה. אויף דעם האט דער רבי געענטפערט, תלוי בתנאי המקום בזה על חבד שעל אתר לברר. קומט דאך אויס אז עס איז לכאורה א קלארע ענטפער פון רעבן אז דער ענין וואס ער פרעגט צו כן רצוי שרייבט דער רבי אז דאס איז א ריכטיגע זאך, און תלוי על חבד לברר על אתר לברר אין תנאי המקום צו עס איז נישטא צו וואו מען דארף דייגענען ווי מען זאל טון וועגן די זאכן וואס מען איז מהססים. און דאס איז לכאורה א קלארע זאך פון רעבן און אויף דעם האט מען גערופן די אסיפה. מיר זענען טאקע חבדניקעס, אבער חבד איז חכמה בינה דעת, אבער מאכן פון שכל עבודה זרה טאר מען נישט. די ערשטע זאך ווייסן מיר, אין לנו אלא דברי בן עמרם, דאס איז די ערשטע זאך. בנוגע דעם עצם ענין איז געוועזן א קלארע זאך פון רבי'ן, ניטא וואס צו רעדן. ס'איז א קלארע זאך. ס'דא אט די חכמים. גיט מיר אימיצער א זאג, די מלוה מלכה פון די ווייבער הייבט אן צו מאכן ליצנות. פרעג איך אים, מ'האט דאך געשריבן צום רעבן און דער רבי האט מסכים געוועזן. איך ווייס נישט אפילו צו דער רבי האט איבערגעלייענט דעם צעטל גענוי וואס זיי האבן געשריבן. ער געענטפערט, מען טוט א פעולה טובה ענטפערט מען. אויב עס גייט אזוי איז דאך נישטא וואס צו רעדן, איז דאך יעמאלט בכלל נישטא וואס צו רעדן. וואס זאל איך אים ענטפערן? וואס קען איך אים ענטפערן? קענסט זאגן איין ווארט, שעם זיך מיט דיין רבי'ן וואס ביי דיר אין הארץ, דאס אלס. מער האב איך אים נישט וואס ענטפערן. די זעלבע זאך בנוגע דעם. אויב דו רעדסט נישט וועגן דערויף, דו רעדסט וועגן אן אנדער נקודה, דו ווילסט וויסן דעם רבינ'ס מיינונג, ווי האלט דער רבי? האסטו דא אין דעם צעטל קלאר ווי ער האלט. א איד פרעגט בנוגע אט דעם ענין, און מ'האט אים געענטפערט א קלארן ענטפער, און נאר וואס דען, ס'איז דא דא צוויי חלקים אין דעם ענטפער. כאטש בנוגע דעם עצם ענין, איז א ענין חיובי הונדערט פראצענט. כ'וויל נאר זאגן בקיצור, אז בהמשך וואס ר' יואל האט דא געזאגט אז מ'דארף מברר זיין דעם ענין על פי הלכה, צו ס'איז דא א דין פון קבלת מלכות צו נישט, איך האב נישט געזען, איך האב נישט געהאט די צייט, איך האב נישט געהאט געדולד דורכלערנען דעם ספר פון פון ר' שלום בער וואלפע, אבער זומער בשעת דער רבי האט געהייסן לערנען ענייני משיח, האב איך פאר זיך דורכגעטון דעם ענין, איך האב אנגעשריבן א קונטרס, איך האב נישט געהאט קיין געלט עס צו דרוקן, און ס'איז א דבר הפשוט ומפורש אומעטום אז אוודאי און אוודאי איז דא א מצוה און א חיוב פון קבלת מלכות. און יעצט בעטן איינער וואס ער איז א חבר. ראביי העלער, ראביי. Rabbi Yoel Kahn spoke before about the ענין of קבלת המלכות, the whole, so people question that, if that's at all necessary. Rabbi Yoel explained that, number one, for Lubavitcher Chassid it's not a question, because the Rebbe clearly states in the Sichos that we have to declare our acceptance of מלך המשיח as מלך המשיח. The question is, how is it על פי הלכה? Rabbi Yoel said he's not a Rav. Rabbi Heller, who is a Rav, said that he went through the subject and he said that it's clear 100% that על פי הלכה, that we're supposed to be מקבל, we're supposed to be מקבל upon ourselves the מלכות of מלך המשיח. נאך דעם צעטל, דער בריוו וואס איז געוועזן אין אפריקע, איז ווי איך פארשטיי האט זיך געעפנט א, מ'קען זאגן א נייע תקופה. הגם דער בריוו איז נאר געוועזן אויף אפריקע, אבער דער רבי האט זיכער געוואוסט און ער האט פארשטאנען אפילו אן רבישאפט אז דער בריוו וועט ווערן נתפרסם אויף די גאנצע וועלט. הייסט דאס אז א נייע ערא וואס איז ביז אהער איז עס נישט געווען, און איצטער איז געקומען די צייט אויף דער הוראה. פשוט גערעדט. און ווי ר' יואל האט פריער געזאגט, מיר דארפן דער עיקר וויסן צו דער רבי האט עס געזאגט, און אויב יא איז עס פאר אונז א פקודה. ס'איז א פקודה אז איצטער דארף און ס'קען ווערן געטון און ס'מוז ווערן געטון אזעלכע זאכן וואס לכאורה אמאל איז געוועזן און מ'האט דאמאלס אין יענער צייט איז עס נישט געווען לרצון און היינט איז עס פאר אונז א פקודה, נישט נאר ס'איז לרצון ס'איז א פקודה. פארוואס איז עס יעצט יא און פריער נישט, דארף מען נישט זיין קיין שוטה אויף פרעגן און מען דארף עס נישט פארענטפערן. Last year פרשת משפטים, it's now a year ago, שבת פרשת משפטים came out a מוגה'דיגע שיחה from the Rebbe, which I remember when it came out, there's a seder in Montreal every year, we חזר the מוגה'דיגע שיחות שבת in shul, and the very end of the מוגה'דיגע שיחה is written that everything is already here. צריכה רק להיות קבלת מלכותו על ידי העם, the only thing which is now necessary is to accept upon ourselves the sovereignty of Mashiach, that's the only thing that's left. What happened at the time by by us in shul that people raised their eyebrows, did you see this? They spoke about it for an hour, some a half hour, some for a day, some for two days, and was forgotten. It came Chav Ches Nissen, the Rebbe said, everybody remembers the Sikha, the Rebbe said, he can't do anymore. Now it's up to the Chassidim to do. People were wondering, what's going to happen? No more Farbrengens? What's going to be? No more Likutei Sichos, no more Maimorim, what's going to happen? Everything continued even with more force. One thing which is very obvious that has to be done through the Chassidim is the acceptance of a Melech. This is something the Melech cannot do by himself. At Kinas HaShluchim, the Rebbe said very clearly that the only thing which is remaining in Avedis HaShlichus, as the Rebbe said many times, including by Farbrengen, that this includes every single Yid, the Rebbe said the only thing remaining is to makabel zayin pnei Mashiach Tzidkeinu b'poel mamish. Why? בכדי ער זאל קענען מקיים זיין שליחותו בפועל און ארויסנעמען אלע אידן פון גלות, in order for Mashiach to be able to fulfill his shlichus and be able to take out the Yidden from Golas, there must be Kabbalas Malchusei. This is basically the thesis of Sefer Yechi Melech. I've spoken to a number of people about the Sefer, and I'm sure that there are many that I haven't reached that have gone through the Sefer, but especially after there was such a thing, a Sefer that was not allowed to be printed, and later on came out with such encouragement to be printed, and the point of the Sefer is how al pi halacha to bring the revelation of Mashiach in the world. And the Nakud of the Sefer is in order to get over from the stage of Cheskes Mashiach, in order to be get, over, get over from that stage to Mashiach Bavadai, there must be the people, ein melech b'lei am. In order to be a king, there must be a people following. The idea of learning in Yonah Mashiach, as Rabbi El said before, quoting from the Rebbe Sichas, is the way of bringing it that people should live with Mashiach. I was hoping that when coming to Crown Heights, that wherever you would go, you'd hear people speaking about Mashiach and speaking about the Chsimis, speaking against, speaking for, but speaking. After this letter came, after the answer came on Sunday, then I said, well, for sure this is it. Everybody's been koching in the Inyan of Mashiach, and the Inyan of Chsimis. And as Rabbi El said before, the idea of accepting the Rebbe as Mashiach, the problem is that it makes it a reality. I don't know how you felt the first time you saw on a piece of paper, Kvei Kedushas Admor Shlita Melech HaMashiach. I know what I felt. This is for real. We're hearing about Mashiach. Zeh Ruche Shel Mashiach, Ruach Merachefes, the Eibush created the world and thought about the Rebbe Zol This is for real. And not only is it for real, but the time has come. Now is the time, and it's for real. And learning the Yonah Mashiach makes it a reality by all of us. And what we're speaking about over here is Kabbalah Ha'am, which many times when you speak to people about this Inyan, everything goes fine, they don't get upset, they have no questions until you take out a piece of paper and you say, sign. And the same thing works on Mivtzoim. You can talk about tefillin, talk about kashrus, until you make an appointment. We're kashering your kitchen on Thursday at 2 o'clock. Then they start questions. So I'd like to conclude with a couple of practical suggestions for making the Inyan real. The Rebbe spoke today about every person speaking with a chayis about Inyanim, with the Eser Keichas Nefesh, and to speak with 10 other Yidden. I once heard uh, an answer, I'm not sure how meduik it is, Benegea Tovshin Yud, the idea of Aksavis Kashrus, I once heard a word, again, Bli Achrayas, that the Rebbe said that if you're really serious about this, there'll be Kisvik his kashrus coming from all over the world. If you're serious about it, and you mean it, and it's negeya to you, then you speak about it with other people. And if you don't have a hasbara, then you ask somebody else for one. You don't have one, then sit down and learn the Svarim. The Rebbe gave out Kuntreisim at Dvar Malchus. Another Kuntres came out now. There's a Sefer Yechia Melech to sit down and learn the Inyanim. There are tapes available explaining the idea of Mashiach to Freie people also. Just the Inyan of Kabbalah's Malchus. One thing I've heard from many many שלוחים, it goes down much easier by פרייע people than by פרומע people. Because by a person that's coming first to Yiddishkeit, the idea of Mashiach is no more wild than Shabbos and Tefillin. Tefillin? You mean I'm actually supposed to put these around my arm? באמת, you don't drive, you don't answer the phone on Shabbos? Yeah, not only that, but you know, Mashiach's coming also and there's going to be world peace. Yeah? It goes בהמשך אחד. The Torah says you have to put on tefillin, yes. The Torah says Mashiach is like this, yes. Who fits these descriptions? There's no question about it. You're supposed to be מקבל Mashiach. I'm ready. It's not a problem. And it's something which can be spoken about in a way of education and speaking to people about it, learning the halachas and learning the ענינים is the way which it can be done. און הײַנט איז דאָס ערשטע מאָל, די גאַנצע צײַט האָב איך זיך געהיטן. אָבער איצט איז דאָס ערשטע מאָל. בײַ מיר איז ברור כשמש. אַז דעמאָלט איר איז געווען אַ שעת הכושר קלאָר. נאָר מ'האָט קאַליע געמאַכט. און נישט געדאַכט, אַ דאַנק דעם אייבערשטן, אַז דער קאַליע מאַכן נאָר געווען אויף אַ פּאָר חדשים. איך וויל אָבער אַרויסקומען מיט איין ענין. דער יונגערמאַן, וואָס האָט געשריבן צום רבין, בין איך געזעסן בײַ אים אין יאָהאַנעסבורג מיט אַ צוויי וואָכן צוריק, צוויי צו, צו, אפֿשר מער ווי צוויי וואָכן צוריק, בין געווען אײַנגעלאַדן בײַ אים אויף supper, ווײַל ברוך השם, איך האָב געהאַט אַ חלק, אַ גרויסן, אין מקרבֿ זײַן אים, אָנגעטראָפֿן אַמאָל אין אַ שטאָט אין וויטשיטע, און נאָך געאַרבעט מיט דעם יונגנמאַן, ער האָט געהאַלטן פּונקט להיפּוך. און מיר ציטירט פֿון צד שכנגד, פֿון סטרא אחרא, וואָס מ'האָט געזאָגט און אַזוי ווײַטער. אני זוכר, כשהיינו נמצאים ב-770, כשהיינו לומדים בכאן, מתוועדים בינינו, אין די קעלערס, זאָגן לחיים, והיו מדברים אלו המילים ממש חס ושלום וחס ושלום ממישהו שישמע עניין כזה ודיבור כזה. עכשיו זכינו שהרבי שליט"א הוא בעצמו מדבר, הוא בעצמו מעודד, הוא מחזק אותנו. פֿאַרגעסן זאָגן פֿריִער, אַז בשעת מ'האָט מודיע געווען דעם רבין פֿרײַטיק וועגן די אַסיפֿה הײַנט בײַ נאַכט, גלײַך געווען דעם רבינס ברכה און דער רבי האָט געענטפֿערט דאַסקאַל אַצינד. אַלע רעדן וועגן אַ מעשׂה מיט חתימות. און מע רעדט וואָס צו רעדן אַהער און וואָס צו רעדן אַהין, אָבער וואָס מיינט די זאַך אַליין? וואָס מיינט די זאַך אַליין? וואָס מיינט עס? און דאָס איז איינע פֿון וואָס אַ סך פֿרעגן, וואָס פֿאַרשרײַבן אַ שטיקל פּאַפּיר אַ נאָמען און גיין ווײַטער. וועגן וואָס רעדט זיך די גאַנצע זאַך בכלל? אין דרך הטבע מוז זיין א ארמעי חיילים וואס זענען מוכן עד טיפת דם האחרון, ווי מען זאגט עס, כ'ווייס נישט, מען מיינט דאך נישט קיין חס ושלום מסירות נפש, מען דארף נישט אנקומען צו דעם, אבער אביסל מסירות הרצון און זיין מוכן זאכן טון וואס דער רבי וויל בפועל ממש, און אביסל אויב עס מיינט פשוט אפגעבן פון זיך אביסל, פשוט כפשוטו, וועגן דעם האנדלט זיך. און אט דאס מיין איך אז דאס איז די עיקר העיקרים דא, מיר דארף האבן אן ארמעי. פשוט, דא מוז האבן אן ארמעי אויף דורכפירן די זאך, איז און א חיל מיינט מען דארף זיין מוכן פשוט אפגעבן אויף זיך, אויף אביסל אפשאקלן זיך פון די אייגענע שטותים, און פשוט זיין מוכן צו טון וואס די רבי וויל מאנט פון אונז, און אט דאס מאנט מען אראפטראגן בכתב. און דעטס אלל, מער האב איך נישט צו זאגן. שכוח הרב וואלטיין. דער אייבערשטער זאל העלפן אז די אלע רייד וואס מען האט גערעדט זאל עס אלץ פועל זיין פעולתם, און מען זאל טאקע אויפשטורעמען נישט נאר ביי זיך, נאר אויפשטורעמען, דער רבי האט היינט גערעדט וועגן פועל'ן, יעדער איינער זאל פועל'ן אויף צען מענטשן ארום זיך, אין מחשבה און דיבור און מעשה, אויפשטורעמען ארום זיך, און אויפשטורעמען די גאנצע וועלט אין דעם ענין פון להביא לימות המשיח, און בפרטיות טאקע אין דעם ענין פון קבלת מלכותו פון מלך המשיח, און טאקע דורך דעם אופן פון חתמ'נען און זיך אויספירן די זאך תיכף ומיד, ממש ווי דער רבי האט גערעדט, די ענין פון ביאת התגלות מלכותו פון מלך המשיח בכל העולם כולו והוא יגאלנו.